Saluran kusut. Het, aki-aki, Kong Heru susah buat teleponnya ini. Kan gua mau ngajak dia jalan-jalan. Kasihan aki-aki, udah tua kagak ada jalan-jalan. Ngomong-ngomong asem amat ini. Jangan-jangan gang asem kali ya. Suwe banget. Madang dulu ah. Alhamdulillah. Salam. Siapa sih? Ah, lo baru gua mau madang depan sih. Bujuk aki-aki di rumah bae. Orang mau weekend jalan-jalan kayak kemana? Malah makan pakai tahu dong, udah kayak orang susah ente. Nah, terus mau ngapain? Ayo jalan-jalan ngadem di kali. Dibayarin? Ora sih, patungan. Ah, payah banget. Udah dah, aku pergi. Kalau orang deket mah. Enggak. Suwe banget. Dah, mau kagak mau suwe. Orang sih ngajakin jalan tapi patungan ya. Orang punya modal gaya-gayaan weekend lagu lo go ya elah. Makan di luar enak kali adem ya. Makan di luar ah. Makan enak banget di luar. Oh, buahnya. Kagak basi. Astaga, apaan ini? Buset dah. Tai apa bukan ini ya? Ah, bukan ah. Tai kayaknya nih. Tai bukan, tai bukan, tai. Tuh kan tai. Tapi bukan nih ah. Masa tai? Coba gue colek. Ya elah. Kok itu kan tai. Eh, lu mau kemana, coy? Mau ngadem. Lu ikut apa? Ayo. Ngapa sih? Tahu, belum enak banget ini gua. Pakai berhenti lagi. Lu belum mandi ya? Sembarangan gua udah mandi. Bau amat gua. Coba gua tangan lu. Tuh, bersih. Wah, loh masih hitam amat. Emang udah hitam. Lu jalan lagi. Ya, adem nih pohonnya. Enak lah. Iya tuh, tongkrong Sini kali ya? gua. Iyalah. Udah, gua beli air dulu oke, coy. Balik lagi lo. Iya. Nggak tahu sini mah. Aduh. Adem benar, ya kan? Aduh, enak banget nih di sini nih. Apa ini ya? Ini pulang aku yang ini kayaknya nih. Si Gonggo ya, bocah habis mandi. Oh ya. Mampus Gonggo. Wah, bocah teh kucing no nyangkut sini. Ah. Ah. Gua bales nih bocah nyatu nih. Biarin dah nih. Anak-anak gua. Ah. Adem banget ya, Masya Allah. Nih, buat lo. Gua kurang baik apa sama saudara? Coba itu. Bocah ngapa lagi tutup mulut baik? Emang mulut gua bau bangke? Ini gara-gara lu nih. Abang dari tadi gua udah curiga sama lu. Motor udah baunya kayak apaan tahu pas di jalan. Hah? Gara-gara gua. Emang salah gua apaan, Win? Lu mau tahu salah lu apaan? Emang salah gua apaan? Salah lu. Bocah mau mampus, tai kucing di rumah. Suwe banget lu.